sì, sì. Bravissimo, Samu, bravo, sempre precoce, bravo. Bravissimo, Samu. Bravo. 1, 2, 3, sempre tu, bravo. Veloce però, eh. Metti diretto, non solo danni. Ecco, Samu, 1, 2, 3. Micheta, metti diretto, se no, Micheta, no, so che non devi toccare, ma metti diretto, se no non va bene. Bravo, metti diretto, via. Via, metti diretto, via. Rapido, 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 così. Metti sempre diretto. E poi vai, vai. Vai, vai. Bravo, Samu! Andiamo, andiamo, andiamo! Non toccare, fammi direzione. Andiamo, andiamo! Via, vai, veloci, ecco. Leggero, leggero. Dammi pressione. Dammi pressione. Mettiti là, mettiti là. Metti dentro bene la maglietta dietro. Qua, qua, qua. Stacca e fa la schivata. Lavora in difesa. Difesa, via, via. Bravo, Samu. Via, vai via, via. Bravi, bravi. tuti.